Ассаламу алейкум, қайрындашла. Менің ісімім Патем Ханаджим. Біз 2013 жылы үкіметінің кеп қануылық паспортын еліп, әрәмгі вадуқ, әрәмгі беріп, әрәмдің қайтышымызда Түркияге келіп, Түркия арқылық вәтен кеткен. Вәтендің 14-ші елісі 2-ші айда мүші Түркия келді оқанды. Шу 2-ші айды келген петті азырғыша Түркияда біз. Шының олам 5 балам вәтенді қаған, менің 7 балам ба. Балдарымызым дейхан, бір қызым қызметчі, о 5 баламның отыраншы бір қызым қызметчі, ондың қағаны дейхан әмді. Мәйе келген балам ма, шу ұқыйма деп келген, шының олам шу Түркия тұрып қаған дей. О, чон қызым мұд дейхан. Үшкенші баламма Тұрғынжан Умидихан, үшінші қызым Өргіл бақыла ауырлық неме аған. 2015 жылы 7 айда біздің оқылап кепті, кәгенден кейін абалының фұты қолы ішіп кетіпті. Шын олайын докторханыға бір тәкшертіп ақылдап, докторханыға апасақ қосығыды 8 айлық оған. Бұ доктор еватмысақ болмайды ке. Аңсығы балысық тәсір етіді. Дәйді балықандақ десек, балысымызсақ азырты яқшы. Әй олыды қоқмаңыла деді, шының олайын әдәп докторханды операция қылып туғды әмді. Туғып мүшеді балысын 5-6 айлық боғычылық тұрып, тұрды ері шуамат кәтті қайтып қызметі бады. Шының олайын қызмия туған екен, ұнадың чоңы Гүл қыз деген ішкенші қызым әкеткелі кепті, шының олайын о қызмиядын тұрып әкетті о қызымны. Баған аман ері Мұхтар Хамдалланы, Мұхтар Хамдалла әмді күйоғылымыздың әтті. Шыны тұрмыға әкіркетті, ғазір ғыша тұрмыда. Шу әкіркеткен ші Түркияда құтының Түркияға өліп тұғды деп әмді әкіркетті. Шыны олен ғазір кәкші тұрмы тұрватыды ұ балаңыза. Әкіз ұ үшкенші қызым Гүл қызыныма Түркияға келдің деп, ұнымы шу лагерге солап өгініш. Әкіркеткен петті та әмді ғазір ба мұ, ең мұ, білмейме әмді. А күчік, а қызны ашу, мұшу 19-ші ілі 11-ші айның 23-ші күн үстіке ашу немеге. Күлік әкеткен лагердіке немеді көдім әмді. Ашынанды тұрды қызым. О, қызымын аштақ көлігі әкетке ақшайды әмді шөп етті. Ұбалырын әді қалды, ері тұрмыды тұрса. Әмін аштақ. Ұ қағаларын ама еш қабірім ең қазырғы жүрік. Ұбалы әмді нем бөп кетті, нем әмәс ұрықтық қаларымды ма. Балырымды ма еш қанда қабірім ең әмді. Азыр ресім ең әш телефонды болған кендеп ресіміні әуамапты кеміз. Ө телефон іштікетті үшін өлән бір ресім ең өлді. Бірінші қызым Нұрны Сахан Ауыт, үшкінші оғылым Тұрғынжан Ауыт, үшкінші қызым Гүл қыз Ауыт, төртінші қызым Өрниса Ауыт. Үші Өрниса Ауытының елдіші Мұхтар Хамдулла. Гүл қыз Ауытының елдіші Мәмет Абылайким. Үшкінсінің елдіші мәкір кәтті тұрмаға. Қазырғы жоқ. Әнді кәйіндікі Рызван Гүл қызымның елдіші жоқ бір балысы бады. Қаған әмді мәйәді ішкісі. Алақ үзілгіше 2016 жылы 3-ші айдың башылап алақ үзіліп кетті. Жоқ. Шо 3-ші айды біздің кәмістанғыла қойп әмейді кә, сілі кейліңіле деп шынақ деді. Дауыт деген қачақ пұлымызның 4-ші айды берім деп өжет езбәген. Шо әмді 4-ші айды пұлымызды беріп қаса, барамыз деп, шынан 4-ші айды барымыз деп қойғандым. Десем, уақыты деке мысалы біздің тұтаққылдыға ақшайды, уақыты деке саңылы олды деп кетті. Біз 4-ші айды құдайым бұрыс, 4-ші айды барымыз деді оқ. Шөп етті, Дауыт қеті кетті, пұлымызды ме бәмеді, бізімі барамыды, біздің өйкер асыным төлі емаймыз, оның ойайы беріштім түгіл. 2016 жылы 11 000 доллар пұлыны. Өп кетті. Өй алдыған, кішілтідіған ішеді. Пұлырымыздың әміз шөтті.
Şunun olan hazır kansı savup kaldık. Şu yüzümüz. Hazır yüzümüz ma aşı neyim xaxınki üydü oldurvatımız hem de. Haksız neyim kira almaydıgan öydü de Irak'a gidip kaldık. Aşı öyüp vermedi. Tibirli ticaret kılımız. Egin sana öyüp vermez. Ticaretin faydası çıksa öyüp verme. Tibirli ticaret kılımız de eyvahan peti. O hem de neyim ticaret şunun olan yok. Onlar keçketti şu төртінші ай оғычылық, үшінші айда. Ой, о, дамылам, қарым ке, деп, ішініп, еріп, бәді, шын олен, о, Дауыт Ашым қызыл көз, әмді, шын олен, пұлын еліп, йоқ. Әгер де пұлымызны бәген болса, мүші, өттенгі біз ма, әс қоштық шу пұл өлен, аз долу осы ма, ерімін осын бір. Ба, сыңнымна, бір сыңным баты, әміден кішек. Үзіні япыты әмді, үнімізде япыт деп, әкіркет, Ты у кампада не имеете, у куткалякетти дианши, у куткалякеткен экеркетти та. У сангналарым нам экеркетти. Үш сангнам ба амди. Унудын белек тукма укулларым йок. Үш сангнамнан бірсе ярам гөріп кеген, амди уқанда хоп кетти, унын білмейме. А бір сангнам зе ашу маң хош нейти, у хаттен баудын амди. У сангнам некеркеттар качан. Үзін япатта бұрын-бұрынталы сақчыл келді бекарак. Әнді оның телефонды ала қылышан маған кен, әнді оның жіл кесілген қандақтылығын біз білмейдікенміз. Ал, нем, күйоғылым неземді тұрмық әкіркеткені, әні қытты оны ұчағдалықы біз ала қылышу атқан шаға мәсімі. Әнді оның немелікі 16-ші елі 3-ші ағысы азырақ ала қылышып тұдық, шы оларлықты 11-ші айынан төті әкіркетті. 11-ші айын төті әкіркеткен кен, о баламның Тен хабарымыз ба тұрмыға кіркеткені. Ой, кесіп атқыда, деп, шынақ деді, шына олан, қанда болды, несін білмеймем де. А, ішкенші күй оғылым, әмді, имам де, шыңы, оны кіркеді дұ жоқым. Әмді, о қызымны, оның аялы қызым, гүл қыз әмді. О гүл қыз деген қызымны кампус олапты, деп, хақтын аңнаған, ала құлаш қалыдын. Оның башқы, Қырғызсталық бір тұқынымыз бар дейрас. Шула әштақ деді. Азырақ күнден кейін. Телефонда көрішмедім мен. Шу аял, ой бір қызыңызны әкір кейтіп ду. Деді, апла, кімін әкір кеткенді, кімді о, деп, қысам, гүл қыз дедім кен, дейді. Шынан шу ке, деп, ойлыдым әмді үзім. Шу әштақ қылып, қыздырымны, да, азырғы, көр Я бір телефонды бір ала қылашқан болсақ ма? Әлбәтті. Немі де бір күн. Кеч-кеч ұқылымай. Дол иығылап, ішкі көзім ма қарғып қалдым. Қарғып қалып, сон көзәйнекті атып үйріп атым әмді. Қазір көзәйнекті атсам сәл бұрын қызек болмайды кен. Шу, еңіл көрі алайма әмді. Әдем келдігін туын ялайма шу. Кім келдігін ең бір қытым көзім білмейме. Аштақ, шу дәрежеді бұл қалды мәнді. Тол иығылап. Бізге неймі кәгілікті, неймі күнді. Бұл Дауыт мұсырман тұрып, ұйғыр тұрып, бізіне алды баса, бұл әттенді, балырымыз бұл күтлі қиғаса. Құдайымнан бей чағырамын әлбәтті. Азыр мағадамы бағамы еді. Ішкіміз тұрватымыз. Ма гуалық бәгілі кәген ішкейлен.